Damji pu alam abangke lapulo. Arlosomar trafficking case hedi dopik pini arni hedi ladak South Indian athu itum kachinidunde kethekdun longle dopik. Neliphan kaike tame arnivang tame pu nangkok. Lapen ke labangso akesung monit atum hedi kachechak un-e. Labangso akesung kachechak un-e ajoine si neliphan nangkoklo. Lapen ke kacherapdun un-edet adim nadu pini arni labangso akesung pi apotsi monit atum kachechak nangkoklo. Emethang Karbi angbong lapen pudamlo abangte ingjir aron ta do, upai aron ta do, pinu aron ta do. Lapuson akesung pini arni Karbi Anglong pen angtan kachongdat dam pen kesung kipu. Labangso adai tui komatsi ke-enpo. Itum alongri along mate itum district arlo, itum Karbi Anglong arlo. Itum kachongdat athai kavedet pen ajoine hong chongdat damlo. Pen kopi athesi pini industry kavedet ma ke methang angbong kachekam khei kedokok pen ajoine lo. Lapen labangso itum angbong jongsi kachekam khei jongsi dokok lote labangke kitia ta Karbi Anglong ke nangchingthur un-elo. Lapen pini arni along kaprek kaprek alongri along kachongdat dam. Pini arni opposition party atum pini arni information si neliphan nangthan chot. Neli pudam dagi. Neliphan anut anut akehai Kursing Timung ta neliphan batai batai nangkoklo, Angtong Ingti Kathar ta neliphan nangkoklo. Lapuson akesung cherap ta, okay, neli nangcherapdunji. Setame pini arni neli pudam abangke kopi athesi pini arni Karbi Anglong pen angtan Karbi ariso ejang lapen ke apiso aso chibi dekangkok pen Karbi Anglong pen angtan kopi athesi chongdat dam nangkok. Nanglitum matha pametha, nanglitum ke educated lo, nelitum kadokave tame educated lo. Kacharli kedo side lo. Seta neli pudam abangke lapu. Jate pini arni Karbi Anglong pen angtan Karbi ariso ejang atum chongdat dam nangkok. Ada akesung chetong dam nangkok. Ilitum angbong kopisi kechokchelo. Development vangji pulo kachekam khei atum ong munak. Haladak methang Karbi riso ejang atum lapuson si nangthibomlo. Methang alongri kachongdat athai kavedet pen ajoine hadak chongdat dam nanglo. Pen halaso ajoine pini arni haladak nangthilo nangjanglo. Te labangso responsibility ke nanglitum adai che che ani ma. Lasi nelitum ajat punon nelitum ke akemang ke lalo, nelitum Karbi Anglong arlo abangke industrial ke akenangsot. Lasi nelitum kipudamji abangke lapulo. Nelitum hong kedo, outsider kedo atum anke nelitum non kikhibom. Akehai Doctor Tuliram Ronghang sir alongsi nelitum arjapdun thipji, lapen ako nangvekpo industrial abangke ilitum Karbi Anglong abangke ajat industrial pulo mention chelo, maybe a solar project or any a dam, tangho pini ne industrial ba, labang ne pudamdelo setame industrial ke akenangsotlo. Ri pho industrial ba akenangsotlo. Ilitum longle pejoi si pu biran. Apotsi ilitum akenangsot abangke ilitum along dak sourcing do nangpo. Eson ma kachongdat ravai sar do nangpo. Non anta chekam khei bomlang pulote lake amo ke abangke nai lapen ke lapuson thaksi ilitum along. Non anta laso aning kilubui kedokok pen ajoine, kachekam khei kedokok pen ajoine itum Karbi Anglong pini arni anta nangchingthur un-edetlo. Lasi nelitum kadokave lapen outsider kachongdat dam Karbi arat atum anke nelitum arjapdun thipji, akehai Doctor Tuliram sir along. Labangso a project abangke any project, ajat a project sitame vannon, ajat industrial sitame vannon, nelitum dak kerengdunji avarsai nelitum chetheklonglo, lapen ke nelitum rengdunvekpo Karbi arat aso atum abangke ladak labangso development along nelitum rengdunpo. Lasi nelitum ahin pen la-ansi pachini thekchal. Rong, nelitum adata ateng pulote more than 20,000 nelitum. Kedamtang achongdat Bangalore ma Bangalore si ladak si 12,000 nelitum. Bangalore district along. So-arlo atum abang kadokave angton pangrum dapet pulo tangte 8,000 sose. Nelitum adata along ke. Ya, team atum aphan, bitung atum aphan pini kachepha pen nanglitum kevang apot chovarpiklo. Pini nanglitum aphan kephan nangkok alamthe ke lapulo. Penang an arni keding pen lapusonsi helping hand through Bangalore Karbi Society. Labangso a group pen nelitum penang an Karbi Anglong pen angtan kachongdat dam Karbi arat atum kedo kesung. Labangso kachetong along nelitum kacherapdun labangso alam aputhaksi pini nanglitum aphan pachiniji aphansi ning hanglo. alam athepi ke lalo, pi apotsi Karbi Anglong pen angtan methang Karbi akhei atum chongdat dam nangkok ma. Lapen kopi athesi lapu-an akesung chechak nanglo ma, kithi kejang ta dolo, kangbo dam ta dopiklo. Lapen ke tovar kedam train pen chiklo tekang ta dopiklo. Lapen ke arlosomar atum aphan lason trafficking case ta dopiklo. Penang an neli cherapdunlo, nanglitum kadokave ta nangthekdun longlo. Neli keklem kedam alam aputhak. Lapen lahai akesung neli mek pen thekdun longlo ta kecherapdun ajakong ave. Lapen overseas sitame lahai arlosomar atum aphan kejor kelang lahai ta do. Ta lahai neli se chepathedun ahi. Ke pon ma pulo tangte a weakness kedokok pen jok. Lalo ya. Lasi ilitum non het jong neli chinghingsopik an inut apai alangli ke Biswanath Chariali asor, Suren Killing pu alangli kam kachongdat pen thilotlo. Alangli bang dead body an ta chevan un-edetlo lake. Ahok lo nanglitum kadokave lake social media along theklonglo. Lasi lason athaksi kedamtang aningkan sitame lapusonsi penang an a-Karbi arat atum nangthilo ahem arit che-o tekang pen kachongdat damji aphansi, dak pen ha South Indian state, penang an, Karbi arat atum chongdat damlo. Lapen akesung penang an holo. Pi athesi sung nangkoklo, pulo tangte, pi athesi chongdat dam nangkoklo, pulo tangte, ilitum alongri, ilitum Karbi Anglong arlo kachongdat kachotelo athai ave. Lake nanglitum kadokave ta theklong prong. Lapen ke kelong athai avedet monit atum population nangchan bomlo. Ladak kachuri kacharlan adim kavedet pen ajoine, mate place kavedet pen ajoine si dak pen Karbi Anglong pen nangtan chongdat dam nangkok. Lasi neli pudai pu abang ke ladak emethang ahem thiko along, methang Karbi Anglong arlo jongsi kachongdat kachotelo adim do ba athai do pulo tangte pisi epran che-en sese itum epran aphan chematha pin pen itum akhei lo chongdat dam nangkok. Number one isi ke lalo. Kachongdat, dak kachuri acharlan athai ave. Pulo tangte lake ilitum methang si chokche. Neli pudai abang. Lasi methang Karbi akhei atum non an tame thekdamlo tangte langdamlo pulo tangte reu nangnak sitame ke non an tame labangso mathadam pamelo pulo tangte lupik lang itum. Bang akaprek kaprek alongri along pisi, pibosi pini arni chingthur ra. Halaso along nelitum thekdam longlo, ningkan ingkoi soselo neli outside kedo. Lapusi ladak mathadam pame thapi apotsi akaprek alongri along lapu-an chingthur le ilitum Karbi Anglong arlo la-an place kethe, la-an alongle kethe lang. Pi athesi ilitum pini arni along kaprek alongri along chongdat dam pen pran charmu dam nanglo. Lasi nelitum ke, neli pudai abang ke political wing angle pen ke abang kali. Setame dak nangkethekdun long abang ke lalo. Ilitum ladak kachongdat kachotelo athai ke pen. Industrial ke kenangsot ilitum, industrial alongsi vang abang pen dak ilitum kachongdat dun avarsai longpo. Rong a development vangpo ladak. Seta pini arni pi apotsi ajahak atum, political atum dak chekam khirelo. Lapen ajok lahai a development abang ako pachirui thulang. Lasi ilitum kilu ma kere ma ladak le mathadam ta akaprek alongri along la-an kachingthur le ilitum non ningkan thomkep dikep soselo ilitum district along tang. Ta pi apotsi pini ilitum along, lason akesung vang nangkoklo. Lason akesung pi apotsi itum along nanglerok. Mathadam meme kali Karbi Anglong arat atum setame labang ke akenangsot lo ilitum. Laso abang ke neli pudai abang ke itum kilu ma kere ma ladak chemathadam sinang. Lasi ilitum ladak kachongdat kachotelo athai jongsi dolo, ilitum ladak sourcing jongsi dolo pulote itum hong chongdat nangkok. Hadak thidam nangkok, nangli hem asangho, nangli hem nangli pai, ba nangli po, ba nangli hem nangli chor. Nangliphan ko-an lone nangliphan achinghon setame nangli piso nangso chi-o tekang bup si nangli bahar chongdat dam nangji. Hadak nelitum kadokave setame chichinilo, hong kedo atum saidelo. Hadak kereng mesen kali. Hadak bang atam arjudun nangji, non anta neliphan ke phone nang call bom. Kangbo ta dopik lang. Tumi hat ta neliphan birta nangpi. Ingbo de Hamren aso. Lasonsi dopik kangbo and every day ta nelong case nangli. Lasi through media hoi pen nanglitum achetai pen labangso alam ke pachinilo. Lapen neli chot lapu kali, lapu alanglitum setame, ason ason experience alanglitum kachetong labangso kachongdat pen ko-ansi kejoi ma, lapen ko-ansi kesung ma, alanglitum pen setame arjupon nang. Lasi ya, korte atum aphan, kero pilo. Lasi ahok lo, lapu alangli keso sangho penang ilitum Karbi ariso ejang atum angtan kedam pen kesung kachetong nang alangli penang an alam than. Lasi neli ahin pen than umove, than umove sitame isi ete theli ke dokok, kethan nangsi dokok. Neli damlo, neli ta kodamlo. Lasi non pen neli vang pen neli family maintain si, neli ningkan 6 abang ke neli chedam chudet. Sitame neli damde pu sitame neli penang ariso ejang aphan neli haladak kedo a-osomar kedam, dak pen kedam a-osomar atum komane kam cholong thekthe, komane akesung, komane akeboi. Neli penang un-an ke cherapdun. India ason abang ke un-edetlo. Lapen kechi kejang pen danglok di kangbo. Lahai anta nelitum cherapbom, klembom, un-an ason cherapdunlo. Lasi neli kepudamji abang ke lahelo. Inut aso school charli pen, pi apo chelana pen, school pacharli pen, phedinglo pulo tangte la thekredet pen aphi ke alangli kopine kheti bati kachoklemji aphan asap kesung do. Arni arve chingtangji pen katherak ta do. Lasi laso so job chenang. Lasi laso job ke alanglitum ladak ilitum Karbi Anglong along abang ke choklem athai avedetlo. Athe ke government job ke ilitum cho aphan lo, ta ko-an lo, ko-an si pachetang un. Lasi halabangso a job kenangji abang ke ilitum bangphutin ta monit kejoi keman medetji ke lahenlo je ilitum factory industrial company nangkok. Ilitum Karbi Anglong alongri ta. Ilitum langdamnon, ilitum alongri jongsi lahai company, factories, industry atum dolo pulo tangte, ilitum ladak amonit, ilitum Karbi Anglong amonit si ariso ejang si ladak chongdatdun longpo, chotolodun longpo. For example, pi apotsi South Indian monit atum dam arelo. Number one, India angkang along ke industrial company kethe ke-ongnei ke lake Karnataka hen. Si main ke ilitum Karbi ariso ejang mate kaprek akhei atum sitame Bangalore si topak security pen danglo, kaprek kaprek akam company lang hedi. Si hala Kerala, Tamil Nadu, halahai along kaprek Hyderabad hala abang ke asap sap akekom do. Number one Bangalore ke. Ta neli kedodam abang ke neli ke Kerala si do, neli gari company, Toyota company along si neli dak chongdatdun he. Lasi laso pen vanglo, non neli kepudamji abang ke ilitum alongri along sitame council pen nangkabor-i pen mate ilitum kachinghon CM Doctor Tuliram Ronghang lapen ilitum a CM Doctor Himanta Biswa Sarma alanglitum nelitum angtan kedo atum aphan, Karbi ariso ejang angtan kedo atum aphan nangchelang ponra, nangchelang aphan bor-i tha. Nelitum akenangsot abang ke isi industrial thetan factory ajat project pusitame ilitum methang Karbi ariso ladak chongdat chotolodunsi ilitum rengsi family maintenance longpo. Laso family burden abang ilitum chepajok longpo. Lasi hala kedo kesung alam abang ke neli mo pen ita thanlo, neli ta support thanlo, lasi la-an abang neli pale jamdetlo, lasi neli ahin pen abang ke la-an si langting ponpo. Kardom, te neli aphan neli kardom pajirsi. Neli men Sri Dilip Terang, neli Manja si do. Lasi South India mate interstate along chongdat dam abangphu ke Karbi Anglong ke neli ta inutlo. Lasi neli ningkan 12 sose South India kachongdat dam neli mata kephotang abang lo. Lasi pini neli ni ethe theni alam nelitum ke lalo. Je ilitum non ajak dingklui pen Karbi atum educated mate educated unemployed youth dopiklo ilitum angbong. Lasi la unemployed youth atum aphan voreng avar sar ke ilitum pipon-et un-e, council pen ke pipon-et un-e, lasi ilitum private sector, industrial mate lahai chongdat avar sai ilitum aphan laso aphan kenangsotlo, non ilitum aphan kenangsotlo. Athe ke neli mate pho am ulo haladak chongdat dam, kesung keboi pho dam ulo, lasi non kevangji lang ove kimi atum aphan ilitum lahai avar sai pon piponpe pulote ilitum ke kereng lun sungdun kunji. Lasi non neli pudai pu abang ke opposition party puno ba others la regional atum puno ba onno Congress puno ajat puno seta latum lason industry kevan along abangke kham khe khedet si nai mane ilitum osomar in future along kosonsi brightness masi isi kejoi, ke kejoi thang aphan laso aphansi hedi nangji. Lasi mat alanglitum ta pulo industry ke-ong nai ke Karnataka henlo. Neli mata Karnataka first Bellary district si dom cheng Andhra Pradesh border along no Karnataka. Haladak rong rup arlo anta rural arlo anta industry do thai, industry dolap. Athe dak engineer along kephur adim do, quarry do, lapen Bengaluru along mata lason security tong pini ke halahai along ta itum di ta dopiklo. Lasi neli la-an jom-o lasi ta ilitum jasemet ke nelitum non bor-iponpo CM sir aphan ta nelitum memorandum piji, laso industry pavanji aphan ke lapen ladak abangke majok Karbi atum ta ba Karbi Anglong aso atum ta oppose undet sinai industry aphan ke kevan aphan ke ba industry laso aphan ke oppose pidet si kenangji. Lasi la-an ni si neli lam. Non labangso neli mo pen ta pulo kedi. Mane labangso ka-oppose dun. Mane ajat industry tame vannon. Karbi Anglong arlo ajat industry tame vannon. Athema vanlo tangte Karbi Anglong si nang develop pu di kali. Lake. Karbi Anglong, Karbi atum si nangchingthurdunpo. Tovar, current pen chenglok, lapen ke asan asan akaprek kaprek service tame dak longdunpo. Pi athe si pini arni akaprek mo pen pul mati. Akaprek kaprek district along kopi, state along kopi pusi nangchingthur nangkok ma. Hadak ta industry ke-ong pen jok ini. Pini keton kelang aphan ta 20-25 hajar, 35,000 anta kipi do private job. Security atum 40,000, neliphan ke 65,000 command center along. Pini arni anta. Ta kopi athe si lapa keton kelang akam cholon ta lahai ke. Te pini Karbi Anglong arlo lapuson industry jongsi vanlo pulo tangte ajat industry tame vanlo. Van nangpo, lasi pen itum nang support dolo sir, ke hai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan tame. Ajat industry tame vannon, itum outsider kedo Karbi arat atum an ke nangliphan fully support lo, lapen ke vanvek nangpo ajat industry sitame ladak Karbi Anglong ma kenangsot lo. Lapen neli prei abangke la kachitibit atum. Mane industry nangnepo atum ke lake kamatha kili damde nai, lapen ke industry nangnepo atum kipudam ke lake kilunai lo pusi neli ahin pen jongkandi. Lake itum kachingthur the lake ekdom aphrang phrang adi, aphrang phrang old version pulo. Halaso a mindset abang chit nangtap latum along pen prime eten. Neli pune abangke. Lasi industry jongsi vanlo tangte nangchingthurpo. Along kaprek, not only Karbi Anglong. Along kaprek a-district along sitame industry jongsi dolo pulo tangte ladak nangchingthurpo. Nangchingthurji abarsai ke nanglitum kadokave ta mo pen pulo, puta thanlo. Ilitum angbong ladak voreng avarsai longdunpo. Lapen lake permanent lake pidaji puta kali mati. Industry alongle kipi ke. Just lease lake. Lease pu a meaning ke nanglitum, nelitum ke kedo damtang lo lease pu ke. Akaprek state pen ladak state, ladak ilitum along pen preklang ma pu aphan chalo. Ta neli kachini dam ateng ke lease pulo tangte lake ningkan 10, 20 aphan ba ningkan 5, 6 netum ta dobomlo de lease ahem ke. 1 BHK, 2 BHK to lease. 3 lakhs, 4 lakhs netum tame dobomlo. Lake nangli ningkan 30, 40 lease si Karbi Anglong Autonomous pen Council pen tame pithai. Lake nangtum industrial aphan lo, la nangtum dotigan donoi pu lake pudam ta kali ne chinam tengge. Apotsi la kachidebate dun, lahai kam khidun ke lake non ke, non ta hedi ilitum angbong. Laso ateng si dobomlang. Aphrang phrang old version hedi kamatha barni ma atum he. Laso a mindset si non dobomlang. Lasi nelitum kipu de, neli pu de abangke lapulo. Ilitum alongri arlo jongsi kachongdat chitelo athai dolo pulo tangte, industrial jongsi dolo pulo tangte, ilitum ladak kereng dunia avarsai longpo. Hem irit pen, hem rit pen chenglok lapen ke ipi epo pen itum chipe akahelo chongdat dam joklo. Kithi kejang emek ri buprup buprup arnisi hala neli ke na dead body. Along abangke en up dead body na vanong edelo. Hadak masi neli me thong dekang nangkoklo. Social media along neli chipi, neli chitai along pen. Hadak nanglitum angthek lang di. Nangli hem, nangli hem, asar bura ba nangli sopo jongsi kachongdat dam adim along chilot pulo tangte nangli ning duk de jima. Karbi arat atum nangli nang batha. Isi ning kethe pensi, aso so hadak kam chongdat nanglo lapen ke isi nanglitum tame ne sopo hadak kam choklem dong la chiklo nang nanglo. Tada kedo kesung chichini chitek nang de. Pini arni dead body nangli dopilo. Chorok pilo athema Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir, alangli lapuson akesung ahut abatai batai neliphan nangcherapdunlo, labangso dead body kevan aphan alangli penang an nangcherapdunlo. Lasi ning aklong pen chorok piklo, akehai CEM sir aphan tame. Labangso akeduk akesung along alangli aphong tin sitame nelong nangcherapdun. Lapen ke alangli aning mepik pen kaike tame, neli kachingki chethan aling sitame alangli neliphan labangso akesung kachetong along alangli kaike tame financial abang ke nangcherapdun. Neli methang pocket aphan ade, keduk kesung Karbi arat aphan isi kachematha dam. Arnisi ta neli methang akam kali, amonit aphan chinine, location chinine, kodak si laso amonit chedam ma. Tame through neli South Indian an pen ke neli haladak local police atum pen chenglok, hadak society atum lapen methang society ta do. North East Solidarity pu nanglitum kadokave ta chiniji. Laso artho ingtangpik lapen ke lake IJM, International Justice Mission along tame lake, laso group pen penang an ilitum kam klem ime. Laso artho pensi neli kam klem, laso ari pensi neli kam klem. Lasi Tolma. Lasi neli pudai mangala pulo. Ilitum Karbi Anglong arlo labangso mo pen neli pulo labangso akejoi ke, joi phang. Ilitum kachongdat kachetelo hong kedam jokpaji aphan abangke, neli ahin pen abangke, industrial abangke akenangsot pinbang. Lasi alamso lapu ingjir tame, ilitum ingjir tame, the the ningje pulo, tang ita. Ani kena. Kardom. Neli ta kepho kedun abang mate di, lasi the the ni kethanji aphan ning hanglo he. Neli ta ningkan hini kethom hapudunlo. Tame sungpik hadak kedo. Neli ta ningkan hini thom dolo kechengsi company along dolo, lapen bang hem dolo, choklem dolo, sungpik hadak. Lasi itum dak ilitum la Karbi Anglong along ta lahai industry, lahai company dolo pulo tangte, ilitum Karbi arat atum ta haladak an kesung phodamdedetji ma pulo he. Lasi neli kesung phole he neli ta, ne osomar ajoine pen neli ta damlo. Chinilo hadak kesung koson ma angtan kedam atum. Non dak kedo atum abangke osomar atum ale angtan chongdat dam sitame koson ne kesung hadak chinidunde mati di. Lasi neli abangke dun-iklo, amatsi neli abangke hadak kesung koson ma neli abangke chinidunlo. Amatsi sung-o hadak, lasi non ilitum ladak jongsi lahai company kopine lason dolo pulo tangte non hadak ilitum korte lapen chikle atum an sitame hadak kedo atum an sita chevan-et pen ladak si klem rapet pen hadak ke kesung ko pheret ko. Kesung kepho an sitame, kesung keboi pho pusitame ladak ilitum alongri alongsi daksi dopo. Hadak ke non ke komane chilot pusita chevan un-edet. Pining bodet tangho, jak tangho sita neli ilitum ke pinin dedet lo. Lan chalo neli ke, neli kepho an lam lo, nangsi ilitum.